silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfeqarfitsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Iliuuseq timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittussanngorparput. Malinnaaffigisuutassaapput uani unamminermi Qaqortumi kiateqarlutik arsartut I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammivaat nunaqqatitik Nagdlunguaq. I-69-iorna pissartanngorput finalemi GSS Nuumminngaanneersoq ajugaaffigalugit. Unammersuarnerat qallilluinnartut aatsaat GSS nalunaarpoq futsalimi pissartanngorniunnermi peqataassanani. Taamatuttaarlu Young Guns Nuumminngaanneersut aamma unammersuarnissat qallivinneranni aatsaat nalunaarput ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunnerani peqataassanatik. Taamaattumik Young Gunsininngaanneersoq Freja Frederiksen arsarnissaminut periarfissinneqarniassammat I-69-imi peqataanissaminut periarfissinneqarnikuuvoq. Tassa Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni KAK-minngaanniit ukiuni makkunani isiginiarneqarput inuusuttut iukkunnaatillit eqqumaffigineqarnerunissaat. Tassalu maannakkut Grønlandsbanken GM-imi arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni taamaasillutik tikeraatut taaneqarsinnaasut arlallit arsaqataatinneqarput. Assersuutigalugu unamminermi tulliuttumi arsaqataasuni aamma nunaqqatigiinngikkaluarlugit taamaattoq arsartunik pingaarutilittut inissilluareersoq Ivana Lund Mølgaard, taamatuttaarlu Christina V. Lange UB-68-imut tikeraartutut taasinnaasatsinnik arsaateqataapput. Unammineq aallartippoq, mumereernermi Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqaartuulluni Patricia Simeonsen periarfissarsiorpoq. Aap. Iseraangat I-69-ip, ila, suu, arsarnera malunnartumik sukkatsittarpoq. Aam. Isersimaqqaartartut I-69-imi massakkut, suu, mumereernermi isersimatinneqarput. Målmandiat minillugu. Aap, Malu. Maria Louise Broberg Berthelsen maannakkut isersimatinneqarpoq. Taanna aamma ajunngivippoq. Suu. Unammersuarnermi peqataasussatut allassimasut akornanniimmat una unammineq I-69-ip tungaanninngaanniit isigalugu immaqa isumannartutut isikkoqanngimmat taamaasilluni aamma iligiinnik allassimaqataasut. Patricia isertitseqqippoq kusanartorujussuarmik. Arriillisimmerani taanna atortuttariaqarparput, hat-trickerpoq uani unamminermi. Suu. Aajuna. Målimiittuusup arsaq attoqqallakkaluarpaa, taamaattorli iserpoq. Taamaasilluni I-69 arfinileraarpoq, Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsut. Aap, I-69 isumaqarpunga isumatusartumik massakkut målmandimik taarsiisoq. Nuup iliusaanik sanilliullugu, isaasalerlugu, soorunalimi holditut nammineq akisussaaffimmiippoq taanna, aamma assersuutigiinnarlugu I-69 isersimaqqaartua målimiittoq anneriasaaraluarpat, taava aamma Maren Louisep, imaluunniit Maria Louisep paani misigereerpaa taamaasillugu. Suu, aamma målip saavani siumut naatsorsooruminaatsunik pisoqarsinnaasarmat. Soorunami tamakku qujanartumik akuttusuumik pisarput. Suu. Målmand ajoquseriataassagaluarpat unamminermi I-69-ip inissisimalluarfigisaani. Taanna iligiinnut Uggornartorujussuusinnaasarami. Aamma iligiinni peqataasutut misiginermut taanna pingaaruteqarpoq. Suu. Iligiinni peqataasutut misigitinneqarneq taanna. Taannartaa puigussanngilarput. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut maannakkut arsamik aallartitsineqareerput. Heidi Jensen. Ukua I-69-imi isersimaqqaartartut malunnarpoq. Immaqa sungiusarnerli timersortarfilli ammarmi immaqa sungiusaqatigiittalersimasut. Taakkua iseraangamik arsarneq sukkatsinngaatsiarlugu ingerlatilersinnaasarpaat. Aamma iluminni naatsorsukannereersinnaasannguatsiaramikku kinassuaq tungaanut arpattarnersoq taamatut. Suu. Inissinnermi iligiittut sungiunnerup ilaat taannaavoq. Suu. Soorlu uani. Aap. Patricia Simonsen. Isertitsisukasiuvoq. Hattrickkinngikkunik taava four-trickersimassaaq. 7-0. Four-trick, ja. I-69-ermiut arfineq-marloraarput. Nummer 11, Patricia Simonsen. Minutsit marlungajaat ingerlareerput. Aap, Maria Louise massakkut aamma siuataralaarluni ikiuutipallappoq. Tunisassaarunnerup kinguneranik arsarnermik takunnillaqqissutsinik aamma massakkut takutitaralaarpaa. Tassami nammineq målimiittuunani isikkamik arsaannermi arsaattartuunikuuvoq, Kalaallit Nunanut Allanut unammisartoqarnerat arnat eqqarsaatigalugit aallarteqqaarpiarmat 1997-imi Island Games Grækerit Qeqertaanni Rodersimi pimmat Nalu taamanikkut avalassimalluni arsaqataavoq. Aammalu taamanikkut Island Gamesimi isertitsisunut ilaalluni arsaq inissilluataaqalugu. Wow. Tunioraannera assut kusanarpoq. Annika Christiansen isertitsivoq. I-69 arfineq-pingasoraartillugu. Uku isersimasut immaqa nuanniseruttoraasut sungiusaasuat taamaallutik anisittariaqalersimassavat. Nummer 13, Annika Jensen. Taama sungiusimatigipput. Suu. Tunummut. Taamatut tunniussinnaallugu. Uani aamma immaqa arlaannik misililaarsinnaapput sungiusarsimasaminnik hjørnertariaatsit arlaannik. Målip saavaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitiussanngortinneqarpoq. Eqqissisimakannersumik muminnissap qanillinerani I-69 arsarsinnarluni mumereernermi minutsit sisamangajaat siulliit arsaarsiniaallutik målillu tungaanoorniaqattaarlugu I-69-ermiut arsarput. Suu, tassa ukua ingammik iseraangamik isersimaqqaartartupajaat, tassa I-69 arsarnera sukkatsinngaatsiartarpoq. Au. Annika sakkortorissormi måleriarmat assersuisut annerpoq. Tupinnarpallaassanngilaq aammalu arserisimassappat. Aap. Taamaappat arsartutut. Qanorpiaruna dommeri iliorniarluni pisoq. Aamma målmandimoqqittoorsimavaa. Suu. Aappassaa. Suu. Taamaattumik Ajunngilaq, suliassaqalaarniassaaq. Ila. Akanna sakkortuumik isimmitsisinnaasoq. Suu. Aamma ajunngitsumik isimmikkaluarpaa Mina Christiansen Nagdlunguaminngaanneersoq. Unammisaqattaarnerit ullumikkut aallarteqqinnissaat sioqqullugu I-69 pointinik sisamanik pointinneqqaarluni uani unamminermi ajugaasussanngornguatsiarami. Taamaalilluni arfineq-marlunnik pointeqalissaaq. Ala. Arsaq tammannguatsiaraluaramiuk Annikap. Aap, tassa I-69-ip Nuullu arfineq-marlunnik pointeqalissapput. Suu. Isertitalli apeqqutaaginnalerumaarput. Nuuk B-67-imut 5-0-imik ajugaanikuuvoq. Taamaattumik maannamut I-69 Nuumminngaanniit isertitatigut inissisimalluarneruvoq. Suu, tassa una unammineq ukuluunniit målinik nikinngikkaluarpata I-69-ikkut målitigut inissisimalluarnerungaatsiartussaapput. Nalu. Ippassaq unamminerit naammassineqarnerisa kingorna I-69 plus 13-erluni målitigut inissisimanikuuvoq Nuuk plus 6-eqqasoq. Taavalu I-69 Plusi amerleriarluarniarpasillutik uani unamminermi. Suu. Mumereernermi minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit ingerlareersut arfineq-pingasuarlutik suli maannamut isertitsiffigineqaratik. Arsaq Kulunnguaq Jakobsenip attoqallassimanerpaa naamik. Taamaattumik sinaata tungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Kanortaraluarami tassanngaanniit utoqqasaat maani aamma unammersuaqqammeramik qaningajattumik. Kanortaraluarpaa. Karen Louise Wetterlein. Suu. Tassa eqqaatsiarlugu una Maria Louise Broberg Berthelsen 1997-imi Island Gameseqarmat Grækerat Qeqertaami Rodosimi arsaqataasoq juulimi Rodos kissaruttortoq. Malittarisassat taamanikkut allatut ajornartumik allanngortilaartariaqarnikuugaat. Highlight ataatsip qeqqani unammineq unitsissinnarlugu arsartut imermik nillertumik isigaasuut serpartarneqartariaqartarlutik. Imatut kiaguppallaarlutik inuummarliulinnginniassammata imertilluarlugillu. Eqqaamanngilara taamanikkut literit qassersuugaluarnerput. Kalaallit angalaqataasut imigassaat litererparparujussuit taamanikkut pisiarineqartariaqarnikuupput taavalu kalaallit Island Gameseriartut taamani inunneqarlutik imertungaatsiassasut. Eqqaamavara volleyballitertoqassatillugu arnat unammisussaatillugit. Imertungaatsiartitaanikuugamimmi arnat perusuersartarfiata silataani volleyballtimut unammisut aallartiterneranni siuleriaartarpara. Tassa Malup misiginikuusaasa ilai. Kiarujussuarnerata kingorna. Suu, 30 sinnerlugit kiattoq. Ilulissat timersortarfiat immaqa 20 sinningaatsiaqalugit ippassakkut. Suu. Kiattaqattaarpoq isiginnaarianik innulluaraangami assut kissattarami. Uku isersimaqqaartuusartut animmata I-69 arsamik ingerlatsiniarnera arriilingaatsiarpoq. Suu. Heidi Jensen iseqqilaarpoq. Maqaana målerusulaartoq. Aamma una periarfissarsioraluarpoq. Suu. Minutsit arfineq-pingasungajaat maanna ingerlareersimalerput. Maila maannakkut Taamatut inuusutsigaluni aamma ukiorpaalussuarni peqataasaqattaassappat taallattaarneqartalertussaassannguatsiarami ila. Ippassaq taama inuusutsigaluni. Suu. Ippassaq akisussaafferiussuarmik tunineqarpoq. Suu. Unammineq pingaarutilerujussuaq, naligiiffiusorujussuaq. Maila Clausen, I-69-iminngaanneersoq ippassaq unamminermi sivisuumik isersimasaqattaarpoq, aammalumi suliassaannik naammassilluarlugu. Suu ilaana. Sukkasuuliartai isaapput. Aap, sukkatsittussaavoq. Kiarimik naluara taasiinnaassanersoq, nalunngilara kiarit marlunnik. Ingerlatiinnaavik isertitseriartoqareerami. Ai. Ala. Isertitserusuikkunaraluarpoq. Isertitsiaruk. I-69-ermiut anføreriat. Heidi Jensen. Immaqaana qitikkusulaartoq. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Mumereernermi arsaanneranni. Tassami soorunalimi. Taanna angorusularpasikkamiuk iluatsippaaluni. Heidi Jensen, I-69 qulingiluaartillugu isertitsivoq. Sakkortoorujussuanngikkaluamik målimiittuusup niui akulloqqullugit taamaasilluni isertippaa. I-69 qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 5, Heidi Jensen. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Atu siuaqqalluarneq Bent Petersen qanormita atorniarpaa. Ai, aatsaammi isersimasoq. Kikkanna aallarteqqikkulluta. Anisimaqqaalaarsuusi. Taava aallartissuaq. Kikkanna aallarteqqikkulluta malunnarpoq. Massakkut anisimaqqaalaarsuusi. Qavi. Uanngaanniit atulaarsiuk. Sammisasi. Ila. Atortariaqarpagut. Ila. Paasiffinnaarlugu sussanerluta tassanngaanniit ingerlatiinnassua. Una ingerlatilaarutsigu arsaq ingerlatilaaginnassuaq arsaq eqqaamalaaginnarlugu. Eqqaamalaaginnarlugu. Ila imaattorussiuk. Massinneruga nassaarissuk. Taava paasinnassuaq. Anisimaqqaalaarsuusi. Aap. Immaqaana Heidi siuartillugu misilinniaraat maannakkut sungaartumik kiammik kiaserpaa. Suu, taanna eqqartutsiareerparput muminnissarsioqqullugu. Suu. Ajornartorsiulivissagaanni pinngitsoorani iliuuseqartariaqarluni unamminermi ajorsartussaajunnaarfiorpasittumi tamakku misilaarneqarsinnaavoq. Suu. Taanna soorlu maannakkut I-69-ip atornialinnguatsiaraa. Au, au. Kusanarpoq. Ajunngivissumik sanarfisinnarlugu arsaq qapuutingajalluinnarpaa. Patricia ingerlalluataaleraangami aamma kukkusanik tunniussineq atugarisuuneq ajoramiuk. Heidi målmandinngorpoq. Tassa misiliinialerput. Powerplay. Suu. Misilissavaat. Aammalumi iluatsilluarpoq. Maila Clausenip iluatsinngeqqalaaginnarlugu. Isumatusaarneruvoq taamani misiliineq. Suu, misileriilaarlugu. Qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Kisianni tassa eqqaamasartussaavaat målmandip ataasiaannaavilluni attorsimasussaavaa arsaattarfiup saassussifiup qeqqa qaangersimatinnagu. Uani qaangeqqaguniuk qanorluunniit tigusaqattaarsinnaavaa. Taava tassa arsaq annaaneqariataassagaluarpat kikkut suna suliarissaneraat aamma isumaqatigiissutigeqqissaagassat ilagisarpaat. Suu. Målimiittuusut kisiat eqqarsaatiginerup kisianni aamma arsamik tigusisuusut ungasianinngaanniit isertitseriartinnaveersaassagaanni kiap suna suliarissaneraa. Aamma taamannak powerplayertilluni, sekundit ikittuinnaat kisernorussimatinnagit, milingasunik pulaniarsarivallaartarneq ulorianarsisinnaasarpoq taamaattumik utaqqisinnaassuseqarluarnissaq pisariaqartorujunngorsinnaasarpoq taamatut powerplay atorneqartillugu. Nina Christiansenip takoreeraluarpaa Heidi Jensen apuunniarsuataartoq. Taamaattorli ungasianiit iserteriarniakkit iluatsippallaarnagu. Målimiittartuiunngitsoq, målimiittuummat takussavarput Nagdlunguup ungasianinngaanniit isertitseriartarnera kulikillissanersoq aamma taamaappasilerpoq. Suu. Nina Christiansenikkut Kulunnguaq Jakobsenilu målit qanillivinngikkaluarlugit misiliisaqattaarput. Aamma tassa målmandit misilittagaqarani soorunalimi allaanerungaatsiarsimassooq målimiissalluni immaqa arsat qaqugukkut qanoq iliuuseqarfiginissaat målmandiusartuninngaanniit ilisimasaqarfigineri annikinnerussapput soorunalimi. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. I-69 qulingiluaraaqqavoq. Ai. Nagdlunguaq suli maannamut isertitsinngitsoq. Nagdlunguup måliani Najattajaaq Noahsen assiilluarpoq. Sakaannarlugu Annika Christiansen. Isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aana qitisinaa. Aap. Tupappasilaassoq. Tunuminik. Tunuminik isertippaa. Oqarsinnaanngorpoq tunormillugu målersimalluni. Taamaattoqalermat aamma isertitseriarnissamut periarfissaq immaqa aamma ammanerulaalerput I-69-imut. Qivisoorlu uani. Isertitsippartorujussuanngorput. Taanna Ingerlaannaq sunniuppoq. Suu. Taavalu Annika Christiansen isertitseqqaarmat uani unamminermi hat-trickerluni. Aap. Maria Louise Broberg Berthelsen, I-69 målinut maannakkut iserteqqinneqarallarpoq. Ai. Sakkortunaatallalaarluni. Taava takussavarput qaqugu I-69 taanna sakku atortariaqalerumaarneraa. Suu. Una misiliinerinnaavoq. Suu. Kisianni ajornartorsiulivissutut misigigunik. Una atorsinnaallugu takutitsiarpaat. Taava. Tassami unamminerit pingaaruteqarluinnarsinnaasut marlunngorataannaapput pissutigalugu aqagu. Tallimanngornermi I-69-ikkut UB-68-ilu. UB-68-ikkut aamma imaaliallaannaq tunniutiinnarunnanngillat. Aamma takoreerpagut imminnut aamma immaqa sungiukkiartuaarujoorput uku arsartut nutaat ilagilikkatik sungiussitikkiartuaarujoorpaat, imaaliallaannaq I-69 aamma taakkununnga ajugaasinnaanissaa oqaatigineqarsinnaanngilaq. Kisiannili aamma taakkunani ajugaassagunik finalimut angunnissaminnut periarfissaq annertoorujorujussuaq Nuuttulli aamma tigusussaavaat. Suu. Taamaattumik finalimut angutissapput. Suu. Nuuk UB-68-imut aamma ajugaareernikuugami. Suu. Taavalu I-69 aqagu UB-68-imut ajugaassappat taava tassa kikkut finalerumaarnerat inississaaq. Suu. Aatsaat aqagu unamminerit naammassinerani Patricia Simeonsen. Tassa Nuuk I-69-ilu finaleriasaassappata soorlu takoreeripput ippassaq unamminermi qanoq unammineq naligiiffiutigisoq kikkulluunniit måleqqaarsinnaapput, kikkulluunniit powerplay atoriataarsinnaavaat, taamaattumik. Joo. Isumaqarpunga I-69 maannakkut misiliinermini isumatusaartoq powerplayimik atuinerminik. Raja Frederiksen atorlugu taanna aamma misilippaat. Aamma sanarfissutingajavippaajaasiit. Suu. Taamatut ataatsimik ikinnerusuusisitut misiginermi aamma ukua assersuisut nalunngeqqissaartariaqarpaat kina. Suu. Aarassavaa. Arsaq sumunngarpat qanoq ililluta nikissuugut sumut aamma taakkua immikkut ilinniagassaasarput. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut Patricia Simeonsen maannamut tallimariarluni isertitsereersoq. Uani unamminermiinnaq. Assaara. Sakkortoqisumik isimmitsisarami Karen Louise Berthelin. Soorunalimi tassa eqqaanerujuara uani pivoq Anikap annermera, oqaasigileruttorlugu aamma uani I-69-ikkut arsartui taamak pingaarutillit ikitsigisut annernaveersaarnissaq pisariaqaraluaramikku aamma. Neriuppunga annerusumik Anika uani unammisaqattaarnerup ingerlaneranut. Isikkamigut aajuna arrivisinnerani takutsiarparput. Aap, isikkamigut isimmitsikkamik Kulunnguaq. Aap. Jakobsenimit. Aammalu Kulunnguaq taama isimmitsinikkaatigisoq. Ila. Malunnalaassagami. Kisianni annerusumik annersimarpasinngilaq. Kisianni eqqaareerikkat Bentip taanna maannakkut eqqarsaatigisinnaavaa. Suu. Misilikkusutaat suu. Misilikkusutatik misilereerpaat. Suu. Taava ukua arsartuusut. Pingaarutillit. Pingaarutillit. Ajunngilaq unamminerup sinnera anersaartulaarniarlugu. Ila. Aqagu unammineq pissanganartorujussuusinnaagami. Suu. I-69 aamma UB-68. Immaqa UB-68-ermiut maannakkut aamma isiginnaarput imaluunniit unnugu kingusinnerusukkut YouTube-ikkut isiginnaarumaarput. Suu. Ukua unammisaqattaarnerit tamarmik YouTube-imi ikineqartaramik. Taamaattumik. Akanna tammittuinnanngorpoq. Kimmimmilaarsimaguni Patricia ammarujussuangajappaa. Dobbelthattrickippoq, suu, arfinilissaa isertitsivoq. Tassa Bente massakkullu aatsaannguaq oqaatigereerikkartut iliuuseqarpoq, paasinarpoq. I-69-ermiut maannakkut minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataasut periarfissarsiorput. Plus 27 maannakkumut I-69-ip målertaalerpaa malusiuarpoq. Aap. Måleriaannaaviuvoq. Suu. Aqissillaqqittorujussuusarpoq. Isimmit laqqittorujussuuvoq. Nuuna Jensen. Isertitsivoq. Nuuna Jensen. I-69 fremragende. Isersimarpiarneq ajortut I-69-ip pingaarutillinni unamminerani målip saavani qaninnguulersullu isiginnaarpallakkaangamik. Suu. Uku sungiusimariikkatit immaqa taamarsuaq. Qattukkunarami. Nilliassutigissaarnikuullugit. Soorunalimi unamminermi pingaarutilinni soorlu ippassaq assorujussuaq tapersersorpaat nunaqqataasut. Teqeqquaninngaanniit. Taanna Louise Veteran. Isertitsivoq I-69 16-eraartillugu. Pissanganarpoq aqaguagukkunnut I-69-ermiut arsartuisi ilaat. Ulluni marlunni atunnginneqarallarnikkut eqqarsaatigaanngillat. Aap, Paneeqqakkut taavalu aamma ullumikkut anisimagallaqataa Bibiane V. Johnsen. Taakkua qanoq ulluni tulliuttuni piareertigiumaarnerat pissanganarpoq. Ippassaq unamminermi pingaaruteqaqisumi Bibiane V. Johnsenip peqataannginnera isersimatitaasut ajunngitsumik naammassivaat kisianni isimmitsillaqqissuugami Bibiane V. Johnsen taamatuttaarluni aamma Paneeraq Fleischer. Taakkua målit saavanni sakkortuumik målinut siullermeernerani isinngikkaluarluni arsaq utersaartoq. Arlaatigut pisoqartitsileriataarsinnaasarmat taakkua arsartut marluk ulluni tulliuttuni qanoq piareertigiumaarnersut pissanganarumaarpoq. Aap, aamma misilittagaqartuneq ilaatigut aamma unamminermi naligiiffiusuni apeqqutaaqataalersinnaasarpoq, taakkulu ukua eqqartukkatit aamma misilittagaqartungaatsiartuupput. Tassanngaanniit Trikangajavippaa. Immaqa tulliani. Aajuna qivi qanoq inissilluangajatsiginera. Ala. Målinittuusulliuni isiginnaaramiuk. Inuusunnerugallarami tassa sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsisarami. Maria Louise Broberg Berthelsen. Aamma ilikkartorpaa. Ai. Sekundit 25-annanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq suaarutigineqareeriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput unikaallatsissavarput. Ai. Sekundit tallimaannanngorput. Toqqaannaq målip tungaanut isimmissinnaavaa utersaarnerat qanoq pisoqariataarsinnaammat. Tunniussineq ataaseq taamaallaat angumerisinnaavaa taakkua sekundit marluk iluanni. Tassalu unammineq naammassivoq. U-69 inequtiminnik ajugaangaatsiarput 16-eraarlutik. Nagdlunguarmiut isertitsinngitsut. Imminnut qujaffigereeriarpata. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq suaarutigineqassaaq. Finalimut naamaarinnittut aappaat maannakkut naqissuserneqarpoq. Nuuk 7 pointerpoq, U-69 7 pointerpoq. UB-68 ajugaassamuni pointinik arfinilinnik pointeqalertussaassooq. Arfineq-pingasunut unammilerpata UB-83-imut. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq U-69-iminngaanniit nummer 11, Patricia Simeonsen. Patricia Simeonsen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasilluta unammineq una malinnaaffigisarput naammasseriarmat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulit missaani Ilulissat Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput, tassani unammissammata UB-68 Uummannaq aamma UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.